Tidak bicara mengenai negara lain. Nah, pembicaraan Bapak Presiden dengan Presiden Gianni jelas Bapak Presiden bicara mengenai sepak bola Indonesia, tidak bicara mengenai negara lain. Dan last kali beberapa pemain warisan telah digantung daripada main untuk klub mereka buat sementara waktu. Dan isu ni adalah melibatkan pemalsuan dokumen. Ini tentang memasukkan dokumen. Takkanlah kita sembrononya kita ini satu agenda nak menjahanamkan pasukan bola sepak. Memang dah jahanam pun. Kalau kita gagal submit dokumen-dokumen yang sewajarnya, kalau sememangnya kita dibuktikan ada pemalsuan dokumen, dan macam-macam jenis hukuman boleh berlaku dari pihak FIFA. Kita perlu ada tapisan apa semua kan. Bila dah jadi isu macam ni macam tu saya agak terkejut lah. So saya berharap pihak FAM dia akan ada ni lah, dia boleh counter balik lah. Assalamualaikum dan salam persaudaraan guys. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Okey, Bapak Erick Thohir telah pun bersuara dan mengatakan yang tuduhan daripada Malaysia yang mengatakan apa yang berlaku di USA. Sebenarnya TMJ tidak juga menyatakan bahawa Indonesia, negara Indonesia, tetapi dalam gambar yang dimuat naik dalam laman web sosialnya memaparkan gambar Bapak Erick Thohir, Pak Prabowo dan juga Presiden FIFA. Jadi ini telah disangkal sama sekali oleh Bapak Erick Thohir yang mengatakan pertemuan di USA itu adalah terkait dengan sistem pembangunan sepak bola di Indonesia dan tidak menyentuh mana-mana negara pun. Okey guys, kita semak dulu video ini dan apa pula respon dari netizen Malaysia terkait dengan perkembangan terbaru ini. Okey, yuk kita semak dulu video ini. Tidak bicara mengenai negara lain. Nah, pembicaraan Bapak Presiden dengan Presiden Gianni jelas Bapak Presiden bicara mengenai sepak bola Indonesia, tidak bicara mengenai negara lain. Ya, salah satu pembicaraannya bagaimana FIFA Academy bisa ada di Indonesia karena ini sebagai sistem pembangunan untuk usia dini. FIFA akan mendorong kejuaraan dunia U15 yang jumlahnya 8 lawan 8. Jadi ini sistem yang baru. Jadi pembicaraan presiden seperti itu. Oke guys, itu kenyataan Bapak Erick Thohir yang mengatakan tidak ada pun perbicaraan mereka dengan Presiden FIFA itu terkait dengan negara lain. Hanya membicarakan bagaimana perkembangan sepak bola di Indonesia. Itu pernyataan daripada Bapak Erick Thohir sendiri. Apapun guys, saya pun setuju dan saya pasti mereka tidak pernah menyentuh hal-hal negara lain, melainkan untuk pembangunan sepak bola Indonesia. Oke, kita semak lagi video ini guys. Ya betul, isi dokumen sila pula. Apa benda ni weh? Ini perkembangan terkini FAM dan pemain warisan disangsi FIFA. Dilaporkan terdapat kesilapan teknikal dalam proses penyerahan dokumen yang dilakukan oleh kaki tangan pentadbiran. Fax machine rosak kot. Walau bagaimanapun, FAM tetap menegaskan para pemain warisan yang terlibat adalah rakyat Malaysia yang sah. Selain daripada itu, orang Vietnam dah keluar bersuara. Mereka tidak tahu sama ada FAM boleh berjaya dalam rayuan atau Vietnam akan diberikan kemenangan. Dengar cakap orang kuat FAM sedang berjumpa dengan pihak FIFA, bukan di New York, di Switzerland. Dan last kali beberapa pemain warisan telah digantung daripada main untuk klub mereka buat sementara waktu. Sejujurnya beberapa hari ni kan abang stres gila sampai tak ada mood nak cukup. Inilah dua benda duniawi yang abang sangat sayang. Klub paling padu di dunia yang buat masa sekarang main macam siot dan nampak macam manager akan dipecat, dan juga pasukan kebangsaan kesayangan tanah tumpahnya darahku yang dalam situasi yang sangat serius. Banyak yang minta abang komen suruh aku hantam orang, tapi bila masalah dia besar sampai boleh menjejaskan nama baik dan juga maruah negara, bukan tempat saya untuk cakap bro. Satu benda yang pasti guys, tak kisahlah kita disangsi atau tidak, lepas ni pasti situasi akan jadi agak tidak cantik lah. Sebaik-baiknya lah untuk abang, walaupun kita ada spekulasi serta pendapat masing-masing, saya akan cuba buat yang
terbaik untuk beri vibe yang positif kepada pasukan kebangsaan dan juga negara yang dicintai. Inilah masa Ekor Harimau kena tunjuk belang serta support kita yang sebenarnya. Itu pendapat saya lah. Korang macam mana? Komen kat sini. Takkan FIFA tu budak sekolah. Kita boleh fikir kot FIFA kot. Tetapi adalah kata, oh FIFA ni rasuah, FIFA ni terkenal dengan rasuah. Okeylah, itu cerita lain lah. Tapi kita tengok balik diri kita. Kita ni Brazil ke? Malaysia ni ancaman Brazil ke? Kita ni tangga nombor berapa pasukan bola sepak Malaysia ni? Pasukan bola sepak Malaysia, tangga nombor berapa? 123. Oh, ini FIFA dengki dengan kita. Kita gini kan, jangan percaya saya cakap. Fikir pakai logik akal ni. FIFA buat keputusan, FIFA dengki dengan kita. Brazil cemburu dengan Malaysia. Takkanlah kita tak boleh fikir kat situ. Takkanlah kita sembrono. Oh, ini FIFA dengki dengan kita. Come on lah. Dan isu ni adalah melibatkan pemalsuan dokumen. Ini tentang memasukkan dokumen. Takkanlah kita sembrononya kita, oh, ini satu agenda nak menjahanamkan pasukan bola sepak. Memang dah jahanam pun. Jahanam sebab apa? Sebab engkau ambil 7 orang tu. Dan perkara ni bukan baru daripada itu hari lagi, daripada awal-awal lagi. Berapa orang bekas player Malaysia pun dah bercakap, dah bersuara. Media pun, wartawan jenis sukan pun dah bercakap perkara ni. Rakyat pun dah bercakap. Apa berjadah pemain warisan ini? Jadi isu sekarang ni adalah tentang pemalsuan dokumen. Ingat ini tentang memasukkan dokumen. Pemalsuan dokumen. Ada orang nak pertahan lah 7 orang pemain warisan ni. Mungkin kau pun ada bau-bau Argentina kot. Kan, kalau kau beria sangat nak mempertahankan, mungkin kau ni pun mungkin ada bau-bau Argentina ke, Brazil ke, mungkin kau ni ada bau-bau bacang lah. Tapi kalau tanya tak ada lah. Kan? Kita ni orang Malaysia, kita ni ada jati diri. Okey. Jadi dalam isu ni, pertama sekali ia melibatkan pemalsuan dokumen. Ini yang dinyatakan dalam media, yang mana dokumen dipalsukan. Dokumen apa? Dokumen pengesahan lah. Sebab kita ni, bila kita nak mewakili negara, kita mestilah jadi warga negara. Kalau kita bukan warga negara, macam mana kita nak mewakili negara? Jadi sekarang ni kita dia memasukkan dokumen. Adakah dokumen tersebut palsu? Saya tak pasti. Saya tak tahu. Tetapi semalam kita baca kan semalam, ini bukan saya cakap, ini daripada Ketua Pengarah Pendaftaran Negara Malaysia, JPN. Dia sendiri mengesahkan, mereka sendiri mengesahkan, mereka sendiri bagi tahu jawapan ni ada ni. Kalau kita gagal submit dokumen-dokumen yang sewajarnya, kalau sememangnya kita dibuktikan ada pemalsuan dokumen, dan macam-macam jenis hukuman boleh berlaku dari pihak FIFA. Dia boleh hukuman yang menyingkir, kalau hukuman menyingkirkan kita daripada Piala Asia dah berat. Tetapi kalau hukuman yang lebih berat dikenakan terhadap FAM secara keseluruhan, kalau ia memberi impak kepada liga, kalau ia memberi impak kepada kelab-kelab kita dan juga penglibatan mereka di pentas antarabangsa, all those things could have a huge impact. We won't know. Kita hanya boleh tunggu dan lihat. Buat masa sekarang, harapan aku satu je. FAM kata mereka akan submit appeal, dan kalau nak submit appeal kepada sebuah badan yang FAM sendiri percaya adalah badan yang terlalu berpaksikan politik dan terbuka untuk unsur-unsur sabotaj, maka jangan sekadar berhenti dengan appeal sahaja. Berikanlah dokumen itu untuk dikupas, untuk ditonton, untuk disemak oleh masyarakat umum, oleh peminat bola sepak secara keseluruhan. Aduh, coba lihat nih guys ya, ini dokumen ya dari para pemain naturalisasi dari timnas Malaysia sob ya. Coba seperti ini sob ya. Ya ini nggak lengkap sama sekali ya. Garis keturunannya nggak lengkap. Ini yang nggak lengkap ini. Bu atau dari nenek nggak diisi sama sekali ya. Beda dengan punya timnas kita, timnas Indonesia yang lengkap semuanya. Makanya ini kalau nggak dicurigai juga malah di pertanyaan ya sob ya, kok seperti ini coba kosong melompong seperti ini sob. Aduh parah bener ya, ini bener-bener mafia kayaknya di sob ya. Aduh. Parah juga. Akan Assalamualaikum media bersama dengan fan Negeri Sembilan. So semalam FIFA ada keluarkan kenyataan yang dia mendenda
Malaysia ni agak teruk juga sebenarnya untuk player-player tu. So apa respon kau sebagai fans? Sebagai fans Malaysia memang kecewa lah sebab player tu baru sampai dan baru berapa game dengan Malaysia. Dan player yang masuk tu dia bagi impact kat tim Malaysia. Bagi saya agak terkejut lah sebab benda macam ni sepatutnya tak berlaku lah. Kita tahu sebelum nak bawa player tu masuk dalam squad, kita perlu ada tapisan apa semua kan. Bila dah jadi isu macam ni macam tu saya agak terkejut lah. So saya berharap pihak FAM dia akan ada ni lah, dia boleh counter balik lah. Saya harap FAM dapat selesaikan benda ni segeralah. Malaysia punya tim sekarang tengah kita nak gerak ke Asia. So saya harap FAM akan selesaikan dan kita kesiankanlah dekat player-player yang akan digantung tu nanti. Perasaan saya sebenarnya sedih lah sebab Malaysia tak dapat teruskan dengan player import kan. Tapi hope dapatlah selesai dengan secepat mungkin. Sedih juga sebab yelah macam ni lah, Malaysia nak menang kan next game. Hope masalah ni dapat dapat disettlekan lah. Deputy MJ dah keluarkan kenyataan, so harap FAM dapat counter back dan bersihkan isu ni lah. Okey guys, itu antara respon-respon daripada netizen di Malaysia ya. Dan kalau kita lihat tadi ada satu video netizen daripada Indonesia memaparkan dokumen daripada pihak Malaysia yang dokumen naturalisasi pemain itu sendiri tidak lengkap karena tidak mempunyai gambar sama ada ibu, ayah, datuk, nenek, kakek. Itu tidak ada gambar dalam borang ataupun surat penyertaan pemain naturalisasi ini. Jadi ini yang membuatkan mungkin kesalahan teknis sebegitu. Nampaknya kalaulah kesalahan yang sebegitu pun tidak dapat dipastikan sendiri oleh pekerja yang ada di FAM, maka ini sangat mendukacitakan dan ini sangat tidak pantas berlaku. Ini kayak memalukan diri sendiri. Lepas itu pergi menuduh orang lain. Dan Bapak Erick Thohir sendiri tadi sudah menyatakan bahawa pertemuan mereka dengan Presiden FIFA di USA itu hanya berkisar tentang ataupun terkait dengan sepak bola Indonesia dalam negara mereka saja, tidak pun menyentuh negara-negara lain. Okey, it's fine, itu okey, selesai. Tetapi yang komentar daripada netizen Malaysia tadi ada mengatakan kalaulah Malaysia ini benar-benar tidak memalsukan dokumen itu, kenapa tidak diwar-warkan segala dokumentasi dan prosesnya itu di publik, di khalayak ramai, supaya macam kami ni sebagai netizen tertanya-tanya juga kesilapan teknis apa, bagaimana, dan juga bagaimana dokumen itu dikatakan palsu. Itu sebenarnya dari semasa ke semasa kami masih lagi tertanya-tanya. Saya sendirilah masih tertanya-tanya. Badan Induk Bola Sepak Malaysia, Persatuan Bola Sepak Malaysia adalah satu persatuan yang sangat sangat besar. Takkan sesimpel itu dokumen itu boleh lalai ya, cuai dalam menyediakan dokumen itu dan menjadi kesalahan teknikal. Jadi itu tidak masuk akal, bagi saya tidak masuk akal, karena kalau itulah bisa dicuaikan atau pekerja di pejabat Persatuan Bola Sepak Malaysia itu tidak menyemak secara teliti juga, sama juga dengan di FIFA tidak menyemak secara teliti, terus suruh bermain 7 pemain ini tanpa menyemak dengan teliti. Ini satu masalah besar bukan saja kepada FAM, Persatuan Bola Sepak Malaysia yang cuai dan lalai, tetapi juga masalah kepada FIFA yang juga tidak menyemak secara detail sehingga ada aduan mungkin daripada Vietnam barulah disemak dengan teliti. Ini sangat mendukacitakan. Dua persatuan
sepak bola yang sangat dihormati, yang sangat besar. Persatuan Bola Sepak Malaysia, Persekutuan Bola Sepak Dunia FIFA juga sama. Dua-dua lalai dalam meneliti setiap dokumentasi itu. Baik, tidak payah kerja lah kalau begitu. Dia punya pekerja di situ. Kita yang kerja di situ, kita semak betul-betul. Ini kalau tiada gambar, kenapa diteruskan suruh bermain pemain ini? Macam tadi dalam video daripada netizen Indonesia, ada gambar terparpar di belakang. Nah, gambar pemain, biodata dia, tetapi di bawah itu tidak ada gambar pemain. Kalau itu pun sudah kita tahu tiada gambar, ibu bapa, kakek, nenek, datuk, moyang, buat apa kasih lulus? Sahkan, buat apa disahkan pemain ini bermain? Janganlah sahkan. FIFA tolak, FIFA tolak. Jadi PAM pun, Persatuan Bola Sepak Malaysia, nampak sudah tiada gambar tu, tolaklah. Ini terus antar juga ke FIFA. Jadi dua-dua ada kesalahan. Dua-dua persatuan ini bersalah dalam hal ini. Pekerjanya tidak meneliti secara jelas kesilapan teknikal ini. Parah guys, parah. Kita ini berbicara terkait dengan data ya. Dengan data, memanglah kedua-dua persatuan ini dipimpin oleh manusia, bukan robot ya. Tetapi manusia itu harus lebih teliti, punya akal dan fikiran. Dan mereka bukan seorang, ada 2-3 yang meneliti. Prosesnya sangat ketat. Tiba-tiba lolos, sah, diiktiraf. FIFA pun mengiktiraf. FIFA pun sama, 2 kali 5 juga. Pening kita guys, pening. Yang pentingnya daripada sini kita dapat satu pelajaran yang sangat berharga. Yang sangat berharga, punya hikmah yang sangat jauh. Jadi kita kena memandang ke hadapan guys, bahawa ya, setiap kesilapan itu harus diperbaiki segera. Dan kita tidak cepat, yang keduanya tidak cepat menuding jari kepada orang lain, karena kesalahan itu adalah kesalahan diri kita sendiri. Jangan cepat menuduh orang lain, menuding orang lain. Karena apapun permasalahan itu, cek diri kita sendiri dulu. FAM ini, Persatuan Bola Sepak Malaysia, kena cek diri sendiri dulu, baru pergi menuding kepada orang lain. Karena kesilapan itu kesilapan dari diri sendiri juga akhirnya, yang menyebabkan denda ataupun sanksi itu diberikan kepada Malaysia. Yang pahitnya itu 7 pemain tidak bisa bermain selama setahun. Dan yang paling pahit lagi, maruah negara Malaysia itu sangat-sangat tercalar di mata dunia. Kini menjadi pemberitaan seluruh dunia guys ya. Oke, sampai di situ saja video pada kali ini. Mungkin kalian punya pandangan pendapat sendiri, kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Askalana Studio untuk kita, channel yang bereaksi tentang apapun yang ada di Indonesia. Channel YouTube dari Malaysia, di Askalana Studio. Jika mau tahu tentang Indonesia, ayo like and subscribe channel kami, Askalana Studio. Askalana Studio.